Dal dy dir, dal dy dir, dal dy dir, mae'n amser I ni rwydro. Dal dy dir, dal dy dir, dal dy dir, iddo diwedd am uniau. Dim ond wars I rhwng o ma'n oddi, y diogel i'r cymuned a'i iawn. Eisiau'r tai rhy uchel i'n teulu, nes dim ma'n I ni barhau'r dau. Dal dy dir, dal dy dir. Cyngor Dinas Tiddewi, Cyngor Tref Abergele ar draws Cymru, da ni wedi cael datganiadau o gefnogaeth cry ar lefel cynghorau cymuned. Felly dwi'n gweld o'n beth naturiol o bydd y cynghorau sir. Unwaith ydyn nhw gweld cymaint o gefnogaeth sydd i'r syniad yma yn dilyn hefyd. Wel, da ni angen gwneud y pwynt wrth y cynghorau sir a hefyd wrth y cynulliad, oherwydd does ddim llawer o amser yn ei golli. Mae hyn yn mynd y gynyddol poblogaidd yn Lloegr. Bydd gymaint o'n chi a bosib yn medru fod i'r gynhadledd ar y ar ddeg. Mae hynny'n mynd I fod, byddwn ni'n datgan yn y gynhadledd pa wleidyddion yn y cynulliad sydd yn cefnogi cartrefi.com. Felly mi fydd hyn yn stori newyddion eitha pwysig a fydd yn braf iawn gweld chi yna eto.